Nik Nursita. Ustaz, pembedahan batin. Ramai orang kita mendapatkan rawatan cara begini. Apa pandangan Ustaz? Hadirin dan hadirat, kita tak nafikan. Kita tidak nafikan selain pembedahan secara manual, masuk OT, gunakan gunting atau pisau untuk belahkan perut. Semua kita memaklumi perkara itu memang dibolehkan oleh agama. Tapi kita tidak nafikan adanya rawatan alternatif. Rawatan alternatif yang Ustaz maksudkan nyata-nyata sahih dan boleh ialah dengan rawatan ayat-ayat Al-Quran, bacaan ayat-ayat Al-Quran. Ustaz dah jelaskan, Nabi pernah didatangi oleh seorang sahabat yang balik daripada padang pasir. Lalu dia ceritakan, "Ya Rasulullah, begitu saya sampai di suatu wadi, perkampungan di padang pasir, ketua kampungnya sakit. Setelah dirawat tak sembuh-sembuh, lalu mereka offer, mereka minta tolong saya supaya rawat ketua kampung mereka. Lalu saya pun baca kepada pesakit surat Al-Fatihah. Dengan izin Allah, ya Rasulullah, pesakit tersebut sembuh. Lalu karena orang kampung itu anggap saya telah berjasa menjadi penyebab sembuhnya ketua mereka, lalu mereka hadiah saya beberapa ekor kambing. Lalu kata sahabat, yang saya ingin tanya, ya Rasulullah, lihat tu gambaran para sahabat. Segala yang ragu-ragu mesti rujuk pada Nabi. Ragu-ragu rujuk pada Nabi. Takut tersalah makan. Sebab bila tersalah makan, apalagi makan benda-benda haram, boleh mengakibatkan amal kita ditolak. Itu sebabnya Ustaz semalam ditanya oleh seseorang, ni mana perkara itu adalah syubhat paling kurang. Boleh tak Ustaz saya makan harta yang tak pasti itu? Ustaz bilang jangan. Sebab Ustaz baru saja mengedit bahagian akhir dari buku 12 panduan ibadat. 12 panduan ibadat. Panduan yang ke-12 itu disebut, agar ibadat diterima oleh Allah, usahakan supaya jangan makan yang haram. Jangan makan yang haram. Seorang ulama zaman silam, kalau tak salah namanya Al-Baghdadi, balik ke rumahnya, orang alim ini melihat anaknya disusu oleh pembantu, oleh khadimah. Segera dia ambil bebinya daripada khadimah tersebut yang sedang menyusu bebinya. Lalu istrinya tanya, "Mengapa bang? Mengapa dia ambil?" Orang alim itu jawab, khadimah itu majikannya bergelumang dengan riba. Banyak makan benda-benda haram. Oleh sebab itu, income majikan itu benda yang haram, tentu saja khadimahnya, maidnya juga makan benda yang haram. Bila maid makan benda yang haram, susu yang keluar daripada maid itu juga haram. Aku tak reda anakku menyusu dari susu
orang yang banyak makan haram. Sampai begitu maknanya selektif. Orang-orang zaman dahulu takut kalau amalnya tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Okey, Ustaz hanya nak selingan saja. Orang dulu tu macam itu. Jadi ya Rasulullah, yang saya hendak tanya ni, pertama sekali, boleh tak merawat pesakit dengan membaca ayat-ayat Quran? Yang kedua, boleh tak kalau orang beri hadiah, kita ambil hadiah orang tersebut? Kata Nabi, tidak menjawab secara direct. Sayang betul aku tidak ikut kamu. Kalau aku ikut kamu, aku juga dapat bahagian kambing. Dalam ilmu hadis, ucapan macam itu menunjukkan bahawa perbuatan sahabat tadi itu dibolehkan. Sebab ada satu kaedah atau ketentuan, haram ke atas Nabi mendiamkan diri dalam perkara yang hak. Kalau perkara itu tak betul, Nabi mesti tegur on the spot. Tapi Nabi tidak sentuh perkara itu. Seperti umpamanya kedatangan Hindun pada Nabi. Hindun ini suaminya Abu Sufyan. Hindun mengadu pada Nabi, ya Rasulullah, suamiku Abu Sufyan itu kedekutnya, na'udzubillah. Begitulah istilah kita. Balik-balik nak makan tapi belanja dapur, belanja aku tak dikasih. Ya Rasulullah, boleh tak aku ambil duit Abu Sufyan, suamiku, tanpa izinnya untuk biaya rumah tangga? Nabi hanya jawab, ambillah seperlunya. Ambillah sebagaimana yang kamu hajatkan. Nabi tidak menyebut-nyebut tentang Hindun menyebut aib suaminya. Karena Hindun minta fatwa. Tapi menyebut aib suaminya, bukankah itu termasuk bab mengumpat? Menceritakan aib orang lain? Tetapi menceritakan aib orang lain, minta fatwa, tidak dosa. Ini salah satu 6 perkara yang kita boleh menceritakan aib seseorang, karena ingin minta fatwa. Nabi tidak melarang itu, maknanya perbuatan itu boleh. Wallahu a'lam. Kembali kepada persoalan. Tetapi apabila serahkan kepada dukun, bomo, yang dia boleh buat operate batin, hanya dengan isyarat saja, segala-galanya dia boleh keluarkan, Ustaz, cenderung dilarang. Sebab itu besar kemungkinan permainan syaitan. Wallahu a'lam. Itu pandangan Ustaz. Itu pandangan Ustaz. Dia bukan rawatan alternatif yang dibenarkan. Itu bukan. Wallahu a'lam. Yang kedua, Rosdiana, Ustaz, bagaimana cara menjaga hati supaya tetap istiqamah? Yes. Istiqamah dengan hati ada kaitannya. Cuma Ustaz teringat panduan dari para ulama. Berdasarkan surat Al-Fatihah, manusia terbagi 3 juga. Kalau 20 ayat pertama tadi manusia terbagi 3 juga. Muttaqun, kafirun, munafiqun. Dari sudut hati pula, hati yang suci bersih, selamat, hati yang mati, kafirun, hati yang berpenyakit, munafiqun. Surat Al-Fatihah juga demikian. Ada namanya kelompok Siratal Mustaqim, ada kelompok Al-Maghdubu alaihim, ada kelompok Ad-Dallun. 3 kelompok ini yang kita minta agar jadi golongan Siratal Mustaqim. Ihdinas Siratal Mustaqim.
tunjuki kami jalan yang lurus. Ghairil maghdubi alaihim, bukan ya Allah, bukan jalan orang yang engkau murkai, dan bukan pula jalan orang-orang yang sesat, ad-dhalin. Kita tidak mau termasuk golongan ad-dhalin dan al-maghdubi alaihim. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Ya Rasulullah, man huwal maghdubu alaihim?" Siapakah golongan yang dimurkai oleh Allah? Nabi jawab, Yahudi. "Wa man humud dhalun?" Siapa golongan yang sesat? Nabi jawab, Nasrani, Kristian. Mengapa Yahudi dikatakan dimurkai? Karena mereka banyak ilmu, tetapi mereka tidak laksanakan ilmu mereka. Mengapa Nasrani itu sesat? Nasrani dikatakan sesat, mereka banyak buat baik tapi tidak berasaskan ilmu. Ada ilmu tak diamalkan, layak dimurkai macam Yahudi. Banyak beramal tapi tidak berasaskan ilmu, sama dengan orang yang sesat, Nasrani. Itu maksudnya. Kita minta dihindarkan dari kedua-duanya. Nah, kalau begitu Ustaz, bagaimana sifat siratal mustaqim? Siratal mustaqim, mereka akan tambah ilmu, dan semakin banyak ilmu yang mereka miliki, mereka patuhi dan amalkan. Itu sebabnya slogan siratal mustaqim, sami'na wa ata'na. Kami dengar, maknanya kami tambah ilmu, wa ata'na, dan kami patuhi, kami taati, kami buat apa yang kami tahu. Cuma kata para ulama, Yahudi dimurkai bukan karena Yahudinya, tapi karena sifat. Sebabnya siapa saja yang memiliki sifat seperti itu, ilmu banyak tapi tidak diamalkan, walaupun dia orang Islam, umat Muhammad, juga layak mendapat kemurkaan sebagaimana kemurkaan Allah kepada Yahudi. Demikian juga kata ulama tafsir, Nasrani dikatakan sesat bukan karena Nasraninya, tapi karena sifatnya banyak beramal tapi tidak berasaskan ilmu. Tak kira siapapun, walaupun dia umat Muhammad, banyak beramal tapi tak tambah ilmu, dia juga layak menjadi orang yang sesat. Nah, kalau ingin terhindar, kata para ulama, menambah, tambah ilmu terus, walaupun terlambat, tambah ilmu terus, perbetulkan kesalahan masa silam, dan patuhi. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang mustaqim. Dan mustaqim inilah kata lainnya istiqamah. Jadi kalau ditanya, macam mana nak jadi orang yang istiqamah? Senang saja. Tambah ilmu dan praktikkan apa yang kita sudah tahu dalam kehidupan sehari-hari. Itu dia istiqamah. Mudah-mudahan bermanfaat. Nur Aini Kasim, mohon pencerahan Ustaz. Muka surat 167, syarah hadis Sarah Sahih Bukhari. 1, muka surat 128, 129 bab 4. Saya cari tak jumpa. Macam mana tak jumpa? Ustaz hanya mengisyaratkan nota itu di dalam buku syarah Sahih Bukhari, Fathul Bari. Memang tak ada lah. Memang tak ada dalam nota. Itu nama buku. Maksudnya referensi Ustaz, rujukan Ustaz. Kalau kita ada buku itu boleh carilah. Tapi dalam nota Ustaz tadi memang tak ada. Minta maaf. Maksud Ustaz bukan dalam nota, tapi dalam buku yang namanya itu, Sahih Bukhari. Minta maaf Nur Aini. Raja Amir. Soalan yang kelima. Orang yang mati jika dihidupkan semula akan bersedekah. Tapi bagaimana pula orang yang mati miskin? Maka apa yang penting dibuat untuk dia masuk syurga? Allahu Akbar. Bagus pertanyaan Raja Amir.
Dalam buku ini nih, munajat ini, Ustaz ada sebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa. Di antara doanya, Ustaz lupa pada muka surat yang keberapa. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa adkhilni ma'a al-masakin atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin. Ya Allah, matikanlah aku dalam keadaan miskin. Ya Allah, masukkan aku ke dalam syurga bersama-sama orang miskin. Dalam buku ini. Ada yang tanya, Ustaz, macam mana pula kita minta miskin? Rupanya, orang yang apabila banyak harta, mereka akan ditanya oleh Allah lebih daripada orang yang miskin di akhirat nanti. Sehingga ada riwayat orang yang meniti Siratal Mustaqim ini, walaupun dia orang baik tapi dia orang kaya, dialah yang paling lambat sampai ke syurga. Sebab sabda Nabi, kedua-dua kaki manusia tidak akan boleh bergerak di akhirat nanti, maju atau mundur, sehingga kepadanya ditanya 4 perkara. Ditanya tentang umur, kemana awak habiskan? Ditanya tentang masa muda, kemana awak gunakan? Ditanya tentang ilmu, sampai di mana awak telah amalkan ilmu. Bahaya bila ada ilmu tidak diamalkan. Dan yang ketiga, yang keempat, an malihi, akan ditanya tentang hartanya. Nah, tanya tentang harta ini macam serampang bermata dua. Pertama, dari mana kamu perolehi? Dan yang kedua, kemana awak salurkan? Keluarkan untuk apa? Oleh sebab itu, pertanyaan Raja Amir, orang yang mati jika dia hidup, jika dihidupkan semula akan bersedekah. Betul? Sebagaimana ayat 10 dari surat Al-Munafiqun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Nafkahkanlah, belanjakanlah pada jalan Allah sebelum kamu mati. Jangan jadi orang yang apabila ajal dah tiba baru dia berkata, oh Tuhan, tolong lambatkan kematianku sebentar saja supaya aku boleh bersedekah. Ini maknanya sedekah ini sesuatu yang paling tinggi nilainya di akhirat nanti. Oleh sebab itu, orang yang sedang nazak, dia tidak menyesal karena tidak haji. Dia tidak menyesal karena tidak salat. Dia tidak menyesal karena tidak puasa. Tidak. Yang dia kesal karena tidak bersedekah. Itu memberi isyarat bersedekah ini sangat mustahak. Itu sebabnya kata Nabi, yaqulun nasu mali mali mali. Manusia selalu berkata itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Padahal harta mereka sebenarnya 3 saja. Apa yang kamu makan habis, apa yang kamu pakai lusuh, dan yang ketiga harta milikmu, apa yang kamu sedekahkan. Sebab pulangan sedekah itu untuk kita nanti di akhirat. Sebabnya Nabi gunakan istilah dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, as-sadaqatu burhanun. Sedekah itu adalah bukti. Kata Imam An-Nawawi pula, sedekah itu adalah bukti, bukti dengan makna bukti awak ada iman. Bukti awak ada iman. Betul tak? Bila kita bersedekah, zahirnya kan berkurang duit kita dari 100, sedekah 10 menjadi 90 ringgit. Zahirnya kurang.
tapi pada batinnya, dalam akidah kita, berlipat-lipat ganda nanti Allah akan ganti di akhirat nanti. Itu sebabnya sedekah dikatakan bukti. Kembali kepada pertanyaan. Tetapi bagaimana pula orang yang mati miskin? Maka apa yang penting dia buat untuk dia masuk syurga? Hadirin dan hadirat, yang boleh menolong kita di akhirat nanti bukan harta saja. Masih ingat tak hadis sahih riwayat Imam Muslim? Iza mata bnu Adam inqata'a amaluhu ila min thalath. Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah. Yang kedua, ilmu yang dapat diambil manfaat. Yang ketiga, anak saleh yang mendoakannya. Okey, kita fokus pada sedekah. Apakah sedekah itu hanya sedekah harta? Salah. Ada riwayat mengatakan man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi. Siapa yang punya harta, bersedekahlah dengan hartanya. Siapa punya ilmu, bersedekahlah dengan ilmunya. Macam yang Ustaz sedang buat sekarang ini. Sedekahlah ini. Siapa yang mempunyai tenaga, bersedekahlah dengan tenaga atau kekuatannya. Nabi pernah didatangi oleh orang-orang muhajirin ketika di Madinah. Penduduk Madinah kan terbagi 2. Al-Ansar, orang tempatan. Muhajirin, pendatang dari Mekah ke Madinah. Muhajirin. Yang hidup kaya di Madinah adalah orang tempatan. Yang hidup miskin ni muhajirin, walaupun mereka kaya dulu di Mekah. Mereka punya kebun kurma. Betul tak mereka tidak akan berhijrah bersama kebun? Walaupun mereka banyak unta dulu di Mekah, mereka tidak akan bawa unta untuk berhijrah. Nak melepaskan diri pun sulit karena dikejar-kejar oleh orang kafir Mekah. Lalu mereka datang jumpa Nabi. Ya Rasulullah, beruntungnya orang-orang Madinah Al-Ansar. Mereka banyak harta. Dengan harta mereka boleh bersedekah. Beruntungnya mereka, ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Wahai muhajirin, at-tahlilu sadaqah. Semua kita tahu tahlil, iaitu ucapan la ilaha illallah. Itu dah sedekah. Wa takbiru sadaqah. Kamu sebut Allahu Akbar, sedekah. Wa tasbihu sadaqah. Subhanallah, itu sedekah. Wa tahmidu sadaqah. Alhamdulillah, itu sedekah. Kamu menolong orang, mengangkat barangannya, naik ke atas kenderaan, kuda, unta. Kamu tolong orang, sedekah. Amar ma'ruf, nahi mungkar, sedekah. Bermuka ceria, berhadapan dengan seseorang, sedekah. Tapi ya Rasulullah, kata muhajirin, selain mereka boleh bersedekah harta, mereka juga bertahlil, bertasbih, bertahmid. Kami jealous lah Rasulullah. Mereka dengan harta dapat bersedekah. Nah, ketika itu Nabi jawab, yang itu jangan ditanya. Sebab itu sudah ketetapan Allah. Ada orang yang dilapangkan, dimurahkan rezekinya. Ada orang yang dimiskinkan oleh Allah. Hidupnya tidak begitu kaya, tapi sederhana. Itu sudah ketetapan Allah. Jangan tanya. Yang mustahak hadirin dan hadirat.
pemahaman kaya itu kita mesti betulkan dalam persepsi. Apa kata Nabi? Laisal ghina an kasratil arad, walakinnal ghina ghinan nafs. Bukan yang dikatakan kaya itu orang yang banyak harta melimpah ruah. Tak. Kaya yang sebenar adalah kaya hati, kaya jiwa. Pemurah, bermuka manis, melayan orang dengan baik, kontak ibu bapa selalu kalau berjauhan. Ada kemungkinan tak anak yang kaya raya sombong dengan mak bapa? Dalam Islam itu bukan kaya. Yang kaya itu yang hidup miskin itu. Walaupun tinggal di rumah setinggan. Walaupun masih rumah menyewa. Tapi selalu kontak mak bapa. Berlemah lembut cakap dengan mak bapa. Yang hartanya banyak, pangkat tinggi pula sombong. Kita kena betulkan persepsi. Kaya miskin itu. Itu sebabnya kata Nabi dalam doanya, Ya Allah, hidupkankah kami dalam keadaan miskin. Matilah kami dalam keadaan miskin. Dan masukkanlah kami ke dalam syurga bersama orang-orang miskin. Itu sedikit penjelasan. Yang keenam, second last. Lina Tocang. Ustaz, boleh ke jamak salat setiap hari? Bila mana kita berulang alik dari tempat kerja ke rumah yang lebih dari 2 marhalah. Contohnya dari Ipoh, Perak ke Bagan Serai, Perak. Hadirin dan hadirat, semua kita tahu salat ada namanya salat jamak, ada qasar. Boleh juga jamak dan qasar. Andai kata sudah melebihi 2 marhalah, lebih kurang 85 atau 90 kilometer, umpamanya KL hingga Melaka atau Port Dickson, sudah boleh. Walaupun kita balik hari. Dia yang jadi ukuran itu bukan harinya. Yang jadi ukuran itu jaraknya. Kita pergi umpamanya ke Pulau Pinang. Pesawat pagi, baliknya pesawat malam, balik hari. Dah lebih dari 2 marhalah. Boleh? Boleh kita jamakkan. Boleh jamak. Jadi pertanyaannya, boleh tak dijamak? Ustaz tidak begitu pasti jarak antara Ipoh dengan Ipoh dengan Bagan Serai. Apakah sudah sampai ke jarak itu? Kalau sampai, dibolehkan. Tak ada masalah. Dibolehkan. Kalau itu dirasa menyenangkan. Dalam masalah menyenangkan ini, tidak salah. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Kata Nabi, kata Aisyah, baginda Rasul pernah bercakap, andai kata kepadaku disuruh 2 pilihan untuk memilih satu daripada yang 2. Yang satu susah, yang satu ringan atau senang. Niscaya aku akan pilih mana yang lebih senang selagi dia tidak membawa dosa. Andai kata kita pergi dari Kuala Lumpur ke Melaka, sampai dinilai kita buat salat 4 rakaat. Kemudian sampai di Melaka, masuk asar buat 4 rakaat. Sah dan boleh. Tetapi apabila jam 2 sampai dinilai, kita buat 2 zuhur, 2 asar, itu namanya jamak qasar. Zuhur asar, buat 2-2. Betul tak itu adalah lebih
Mudah. Betul tak itu adalah lebih mudah berbanding buat 4, dinilai 4 lagi di Melaka. 2 buat dinilai lebih. Nabi akan pilih jamak kasar. Bukan buat salat tamam. Tapi orang kita lain kadang-kadang. Alah, di antara KL dengan JB, berapa banyak setiap tempat ada RNR. Dengan mudah kita buat. Lalu berkesimpulan kononnya buat tamam 4 rakaat dinilai 4 rakaat di Johor itu lebih afdal. Salah kesimpulan itu. Sebab itu bercanggah dengan statement Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagaimana Umar bin Khattab ditanya, "Ya Amirul Mukminin, dalam Al-Quranul Karim kita disuruh supaya kasarkan jamak yang 4 jadi 2 bila kita bimbang diganggu oleh orang kafir." Begitu ayat berbunyi. Tidak berdosa kamu memendekkan salatmu yang 4 jadi 2 jika kamu bimbang diganggu oleh orang kafir dalam perjalanan. Pertanyaan saya, ya Amirul Mukminin, sekarang kemana saja kita pergi tidak ada yang ganggu, aman saja. Apakah kebolehan kasar itu masih lagi berkuat kuasa, masih dibolehkan? Coba dengar jawaban Umar. Aku akan jawab kamu sebagaimana jawaban Rasul kepadaku ketika aku soalan yang sama. Ya Rasulullah, sekarang kita kan sudah tidak bimbang lagi diganggu oleh orang kafir. Kemana-mana kita sekarang aman. Apakah kebolehan dalam ayat kasar itu bila takut diganggu oleh orang kafir masih berkuat kuasa? Masih berlaku? Coba dengar jawaban Nabi. Sadaqatu minallahi faqbalu sadaqatah. Salat kasar 4 jadi 2 itu adalah sedekah daripada Allah. Oleh sebab itu terima sajalah sedekah Allah. Itu jawaban Umar. Itu jawaban Nabi kepada Umar dan jawaban Umar kepada sahabat. Itu sebabnya atas dasar riwayat itulah Imam Malik berpendapat siapa yang tidak buat kasar, padahal kasar itu adalah sedekah daripada Allah. Siapa yang tidak buat kasar bermakna dia kufur nikmat. Allah bagi, dia tak mau terima. Nah, lagi teruk. Kita pula kata salat tamam itu lebih afdal. Dari mana? Ini semua karena kekurangan ilmu. Karena kejahilan. Kita biar bercakap. Ada dalil nggak sedikit? Terakhir, Zawiyah Yaqub. Assalamualaikum Ustaz. Bagaimana hendak masukkan anak-anak ke pusat tahfiz Ustaz? Oh, maksudnya di Batam. Hadirin dan hadirat, setakat ini Ustaz belum lagi terima, walaupun untuk jangka panjang, memang markas tahfiz kita di Batam ini, kita akan buka dari negara jiran Singapura dan Malaysia. Tapi setakat ini karena baru permulaan, kita khaskan Indonesia dahulu. Apalagi orang dari luar negara, walaupun Malaysia dan Indonesia yang dekat ini, sekatannya sangat banyak dan mereka perlu ada student pass, mesti ada diurus ke Jakarta untuk membolehkan mereka tinggal sebagai orang asing di Indonesia. Minta maaf Puan, terima kasih karena harapannya. Yang lain, jemaah yang lain juga buat pertanyaan yang sama juga ada, tapi minta maaf setakat ini belum mampu lagi. Manalah tahu kalau sudah berakhirnya COVID-19 ini, tahun-tahun berikutnya nanti Ustaz akan war-warkan. Insya-Allah makin ramai makin bagus. Sebab kita ada tanah yang cukup luas. Kita ada 7 hektar. 7 hektar tanah dibinanya di atas masjid, di bawahnya asrama. 7 hektar atau 3 ekar. Cukup luas untuk menampung pelajar-pelajar dari luar. Tapi bukan sekarang, minta maaf. Ustaz kira untuk hari ini cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya.
Sampai jumpa lagi insya-Allah esok dengan Al-Asmaul Husna. Al-Asmaul Husna. Kalau tidak salah Al-Majid. Kalau tidak salah Al-Majid. Nama maaf Al-Jawad. Al-Jawad kalau tidak salah. Esok insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.